Шупашкарпа юнашар иртсе каякан М7 федераци трассин лаптӑкне ҫулталӑк маларах хута ячӗҫ. Хыркассипе Явӑш хушшинчи ултӑ ҫухрӑм пирки сӑмах пырать. Ҫул-йӗр хывакансем кунта калӑпӑшлӑ ӗҫ тунӑ, ҫапла майпа транспорт яланах пухӑнса тӑракан тата авари тӗлӗшӗнчен хӑрушӑ шутланакан лаптӑка йӗркене кӗртнӗ. Тӗпрен ҫӗнетнӗ яка ҫулпа халӗ туллин усӑ курма пулать. Шупашкартан ҫаврӑнса каймалли М7 трассӑн лаптӑкне 3 ҫулта туса пӗтернӗ. Ҫак хушӑра Хыркассинчен пуҫласа Явӑша ҫити ҫула анлӑлатса хӑтлӑх кӳнӗ. Унчченхи 2 йӗр вырӑнне транспорт валли халӗ 4 йӗр туса панӑ. Ҫӗнӗ лаптӑкпа чӑн малтан ҫул хывакан техника иртсе кайрӗ. Халӗ талӑкне кунта 50 000 машин таран ҫӳреме пултарать. Хыркасси патӗнче каҫӑ транспорта уйӑрса ярать. Ку таранччен тӗрлӗ региона ҫул тытакан пысӑк тиевлӗ машинсемпе республика тӗп хулине васкакан автомобильсем пӗр тӗлте капланса тӑнӑ. Халӗ трассӑпа малалла каякансен тата Шупашкара кӗрсе тухакансен ҫулӗ пайланать. Ҫуран ҫӳрекенсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те шутланӑ. Ялсен ҫывӑхӗнче ҫул урлӑ каҫмалли 3 кӗпер тунӑ. Чарӑну павильонӗсемпе тротуарсем пур. Ҫавӑн пекех икӗ тӗлте выльӑх-чӗрлӗхе ҫул айӗнчен каҫармалли ятарлӑ вырӑнсем тунӑ. Хире-хирӗҫ килекен транспорта сыхланма трасса варрипе карта тытнӑ. Ҫутӑ хунарӗсемпе паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫул айккипе шыв каймалли пӑрӑхсем хунӑ. Трассӑпа юнашар вырнаҫнӑ ҫуртсене шӑв-шавран ятарлӑ экранпа хӳтӗленӗ. Планпа палӑртнӑ чух 23 ҫулта завод тепӗр ҫул, тепӗр ҫулталӑк. Небір маларах пӗтертӗмӗр. Кунта, значит, пулнӑ малтан иккӗмӗш категори, халь пӗрремӗш категори. Нумай вӑй хутӑмӑр кунта. Пирӗн Дорисӑн ҫакӑн пек ҫулсене тумашкӑн вӑй хӑвачӗ ҫитет, техникӑсем, специалистсем, пирӗн материалсем вӑхӑтра туса хунӑ. Паянхи кун, мӗнле калас, пирӗн рабочисемпе, пирӗн специалистсем нумай вӑй хунипе вот пирӗн уяв пулать. М7 аслӑ ҫулӑн ултӑ ҫухрӑмне тӗпрен ҫӗнетме ҫӗршыв бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ. Малтан пӑхса хунӑ 2 миллиард та 400 миллион тенкӗ ҫумне тата тепӗр 300 миллион хушса панӑ. Лаптӑка ӗҫе кӗртме ансатах пулман. Вырӑнӗ кунта ҫӑмӑл мар. Сӑмахран тарӑн ҫырма тӗпӗнче тапса тӑракан темиҫе ҫӑлкуҫа пӗвелемелле пулнӑ. Ҫул-йӗр хывакансен ытти кӗтменлӗхе те сирме тивнӗ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра ҫак ҫула реконструкци тунӑ вӑхӑтра куртӑмӑр. Хура ҫӗртен тунӑ пулнӑ ӗлӗкех. Ҫавӑнпа пӗтӗм ҫӗре улӑштарма тиврӗ. Ялта карьерсенчен тупса килсе йӗри-тавра нумай 600 000 только улӑштартӑмӑр хура ҫӗре. М7 трассӑн тӗпрен ҫӗнетнӗ лаптӑкне уҫнӑ тӗле Мускавран ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Чӑваш Ен пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Росавтодор ертӳҫи Роман Новиков ҫав самантра тачӑ ӗҫлеме меморандум алӑ пусрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра ҫитес 5 ҫулта 400 ҫухрӑма яхӑн ҫул-йӗр юсама палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех М7 ҫула малалла ҫӗнетес пирки те калаҫрӗҫ. Черетре Явӑшран Кӳкеҫе ҫити 16 ҫухрӑма анлӑрах тӑвасси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Нагоркин, Вадим Владимиров.